Тӗрлӗ халӑх пӗрлӗхӗнче ӳстернӗ ҫӗнтерӗве паянхи паттӑрсем шанма памаҫҫӗ. Чӑваш Енри Туслӑх ҫурчӗн картишӗнче вӗсем Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче пуҫ хунисене асӑнса йывӑҫсем лартрӗҫ. Тарават Чӑваш Ен Мускавран килсе ҫитнӗ Раҫҫей Геройне Николай Гаврилова кӑпӑклӑ сӑрапа хапӑлларӗ. Вӑл та парӑмра юлмарӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче куҫ хупнӑ салтаксем умӗнче пуҫ тайма республикӑна таврӑннӑ мухтавлӑ авиатор чӑвашсене килӗшӳллӗ ӗҫченлӗхе палӑртса Туслӑх аллейине хывма пикенчӗ. Туслӑх ҫурчӗ умӗнче эпир паян йывӑҫсем лартрӑмӑр. Ҫак ҫуртра малашлӗхе пирӗн хаклӑ юлташсем, пирӗн пата хӑнана килекен ҫынсем пирӗн республика ҫинчен нумайрах пӗлеҫҫӗ. Ҫак ҫуртра пирӗн яланах ырӑ кӑмӑлпа хӑнасене кӗтсе илес килет. Раҫҫейӗн Халӑхсен ассамблейин пӗрремӗш ҫумӗ Николай Пухонин ҫитес ҫул валли ятарлӑ проект хута ярасси пирки хыпарларӗ. Виртлӗ ҫулсенчи хивре тытӑҫусем пирки каласа паракан кӗнеке ҫапӑнса тухмалла. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Олег Цыпленков.